Koktisalo kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 15 family ni 68 voters romkha CPM bodolni bana. A salo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chowdhury. A salo Kailashahar Lokhipur Panchayat ni bisingo khopjak amchaio kaisa pandani bisingtwi 15 family ni 68 voters romkha CPIM bodolni bana. A salo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chowdhury. Bureau Report, Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tre offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangjak chamo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithokthok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tre gemstone ni MRP off o, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o 7 May ni swkang. Hambai.